UPRF okchumphran banghini Karbi Anglong Polisari deng apran kedam. Doboka lapen Imphal Manipura longria daktowar krong klika pinchong jephan NHAI saike klembom longlia lampen kacharbo saya lam kya phuthak UPKA LDY sia songatum sona singterang hemalong pherang kya mai kapedupon. Sirvo mu farmer producer company limited ahin pen langhempia mangalong AGM amai kapedupon. Sang pika dom terang pia phan sarupothar mandal muhila morcha tum karchodam. Kardom pini Adap Abirta thanbang phini limerina hansepi non arju ikha Birta angton pen. Manja Police Station ke parlo singhason jorlina long resim kangtang ke otasong UPRF klembang phu banghini polisari deng apran kedam. SP Pusparaj Singh Penthan Pachini Pon Banghini UPRF helik otasong tangka kirung aphan ronga joke bang hutsi Karbi Anglong Police atum pen Pachethang khenga hutsi apran dam nanglu puthan Pachini lapen arideng pen ke longpon AK-47 bongni lapen mobile plang apran ke dam Jason million katsu lapen thongsiloi kuki busi pangthek pon. Dipupen Ajit Gogoi 365 News India. West Karbi Anglong angkang piarlo along Akimia Company Sirvo mu Farmer Producer Company Thiek pen SFPC Limited patumi kheruni pen kilometer krip hoso se kahelo lang hempia mang padimalong AGM amai pedupon bangso company ke damtang matijong ni phai hini surihni rank koyaningkan Indian government pen registered piponlo labangso company ka paching thurpon japhan pinang ansaya mu ke klempon pedolo lapen bangso company registered det pen ni throxir ke pleng data philote AGM mate annual general meeting pedupon nangji pusi order piponlo bangso joine patumi lang hempia mangalong si AGM amai pedupondo lapen labangso company long saido an saya hemalong ke klempon bo matumamen lake budhaing hi managing director lapen Martin Ronghang assistant managing director lapen labangso company ka paching thur ponji polote ke chengsi ke common service center kimpon wek nang jipusi AGM meeting ka pedupon along assistant MD Martin Ronghang hinpen ning jipon lunang palelo so ateng si pini Nelitum ladak rado anpen la Sirvo mu Farmer Producer Company Limited Arlo FIG do ana member tumpen itum chetong si pini general meeting dolo pen pini nitum ke do alamthe bangala hello itum first ke common service center ke longji aphan common service center ke longji aphan ke nitum aphan AGM meeting do detpi area society tum bangsi nitum aphan langji lasi labangso common service center ke longji aphan nitum AGM meeting dolo Patumi arni kang sampor 5 thia por malom sangpi kadom terangpi social welfare aboard chairperson amithang hemalong sarupothar mondol muhila atum chepatir pipon si Karbi apoho pen archodam labang so sai ke japon lin sarupothar mandal muhila mai phi binarong pharpi sarupothar mandal muhila kongchun bangpi kaphu kathar pi lapen kasang be piatum ningarong chipi si abang phutin ta Karbi apoho pen archopon kadom terangpi sarupothar VDC ki chobo mahot lapen handloom and textile aboard chairperson ki chobo mahota rada tumaphan langpon o lapen thekan ke rabdun o lason thot si non ta an so se ke rapon thu thek japhan lamthe chithan pon hanjang langsupen bisulekte 365 News India. Alang aphan ka charab chitu joni pe sida National Highway Authority of India Thiek pen NHAI ka chipari dengpon doboka pen kapangcheng Imphal an kapaliji krong thlia towar ki buipon bom Karbi Anglong hawarta uthunga ji pen khatia dak angbong ke dongpon pudajok krong thlia towar ki buijia phan khuluni revenue circle ke parlo duar disa mojangkang National Highway 36 atowar piakung langparpan pooling center angkang jonasing ronghanga rongang denchit sonasing terang along lialong Thirilen area committee atum bighakri troxia adang ke thiria phanpura ke parlo pide dajok kachetonte kacharbo saya lam ki ke klang phuthak UPKA lapen LYDC hamphang songatum cherap chitu dunsi ahok petakang sai kelong japhan phrangkya mai phasi lam klar paklang pon UPKA lapen LDY sia song ke jonga tengke jasemet pet sona singterang along le chelong wek nang jia rondo atheke angton adang pya long le an amatle Thiria long le kali lapen la solam ki ke donang ko ke singhason local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Amar Singh Tisu joy bidikang limpen kacherap don do lapen jakong pen kebor-e pensi Thiria men pata paklem bor-e dadlo lasa hok petakang sai pira sona singterang kachelong nang jalong le do an chelong wek nang jipusi pherang kya mai ke phalong sona singterang hamphang song cherap chitudun UPKA lapen LDY sa songja potum Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Amar Singh Tisu phan arbok pon
chok chita mi tum ki chok pu thek lo se Manja Ben Raja Samse 365 News India. La puson aning ki ho komane along le ki thi komane along le amen lason pot pondet komane la puklem pondet lason ke chok che bang ke tum song hin pelang dingun e asila bangso puthak tame ke hai sartuli ram hang la pentim karbi anglong tum lang pon ik te mesenji posini tum ke chuning rilo Pinia Birta ke lapuan se kangton iglo arni ke me kardom.